Akuthethwa xa kutyiwayo, kuyatyiwa. Naba ke bazali bayatya kodwa ngaphandle nocakana uke utye, vula ipayi yakho utye nocakana. Nantsi ipain bazali bam, and ke andikwazi ukwenza ngakumbi. Wonke umntwana eklasini uyatya, andikwazi ukwenza ngakumbi. Ngoba ke yonke into yalapha eklasini uyikhutshelwe nini. Namhlanje ndikhuphele umntana umzali wakhe I don't know. Video, I don't want to lie. Today I don't even care if I'm pretty or not for social media. I don't care about my looks. I am so disturbed. I wish I did not wake up to video 8. Because ngilimele phandle kokuthi I'm a mother to a son nginobuntu ngilimele I don't get it. I will never get it. I regret watching that video. I wish I'd never woke up to see this, because kanjani am I taking my son to school for this? Ubumpofu bami into ekumele ivele la social media. Lo mntana lo is scarred for life, mind you. Scarred for life. Yazi ngisumuntu oza la uzo express ama emotions wakhe, and I'm always about fun and jokes, but today limele I don't get it. Kanjani mangisa umntana esikoleni expect ukuthi uthisha wakhe kube umzali wakhe, you're stepping in my shoes. So kanjani, what is this? Is this what we have come to? Totally irrelevant. Because guys, I know this is gonna ruin the rest of my week in jail. I'm not gonna stop thinking about this, but totally irrelevant. Grade 7 bengi prefect. So nase classini nje I was ranking up high. I remember because of my birthday class teacher, and I was the one who convinced the class to let's pop out I'm a friend guys, and then we're gonna buy cake and cold drinks, and then we're gonna sing a birthday for teacher and whatnot. And then the birthday was gonna be on Friday. And I am reporting in Uti, ma'am, I'm telling my mother, ma'am, we're gonna be having something else, so. And my mom did not have any. My mom did not have any. I mean, dry. My dad was not working at the time. Mom, make sure I shooting concerning school uniform, I'm trip nani. And it was so dry. Dry. Hello, Mantle. And then tomorrow it's Friday. Probably in report on Tuesday, Wednesday. I'm hoping my next Thursday. So Thursday I got now. Now I have to go escorting on Friday. I bet being Rama on that day. I went to school. And then came time you would see me celebrate birthday mem. Our members usually be better at lasini ngama lunch, because the rest of the periods by shintsha class. Nye lunch uyeze eklasini lakho uzothi awithi labo surprise, and then I did not want to watch any of that. I was already shattered. So ngaphuma, I remember I ate lunch alone. Ngibamamele baculela umemi and whatnot. They shared little cake leyo blah blah blah. I was the only one in class who was missing. I was the only one who was not there. And then probably 10 minutes uthi break izophela. The teacher ordered the entire class to get out. Get out wathumela oyi-1 umntana ukuthi angibize. Makangibiza, I went in class still empty.
I went in and then she asked Uguti, what's wrong? Are we keeping 500? And I was like, yes. And I was like, cha, ekhaya bebanginayo. And then she was like, oh no, it's fine. And then she gave me a big chunk yeah, cake that day. I don't believe like social media, you guys. She gave me a big chunk of cake that day. It's license ndlula sawonke because I guess she saw good my heart was in the right place. Kodwa isimo sasendlini sasingavumi. Uyelo alifihla ihlazo lami mina ngiyambonga uMemsibeko. I don't know where she is now, but one day when I make it, honestly, we're speaking about it now, this video, and now she's saying she was her grade 3 class teacher at the time. At the class in, and abantwana would buy, you know, and then she would see maybe 2 or 3 abathenganga and the entire class is eating. She would give them, she would give already umzali uyabo, it's ikuye lento yabona ukuthi abantwana ba afford and angeke azoyenza ijoke lento so qina mhlali qina bahlali indiphazamisile le video indidisturbe kakhulu. One, as a parent, 2, njengomntu ongakhulanga kukho yonke into ekhaya. Ibhlungu wena to see that singabantu abamnyama asikwazi ukuyibona inhlungu yomnye umzi, inhlungu yomntana osuka kwikhaya elingathathi ntweni. Lo sisi kuthiwa nguye lo ungutishala uye wenyelisa umntana e-primary school eThemba Lethu eGeorge ngenxeni yoba ingenayo i-R40 yokuthenga ibhayi ebityiwa ke ngabanye abantwana esikolweni. Wamvideorayisa, wamhlambalaza, emenza into yokuhlekisa esikolweni. Buhlungu ke kakhulu, buhlungu kakhulu bahlali. Buhlungu, it's painful. Sibonile ke niphuma ninomsindo eGeorge niyoxhasa usapho kule nxeba kaxaka. Nalapho sibone umsindo abahlali. Siyabulela ke bahlali siyi-ACC ngokuphuma. We saw some members e-ACC zijoyinile nazo pha namhlanje. Bahlali sisonke i-pain of one black child is our pain. I-pain yomntu ngamnye osuka kwindawo zompula zikaLjaca, i-pain yomntu ongathathi ntweni, i-pain yomntu osokolayo, it's one pain, it's our pain. So siyabulela si-ACC for ukuma nithi soze nivume ukuba umntana aphathwe kakubi gadlalala ngohlobo ngonqabi iqungequ uRhoxetsheni uSona Sibomvana uNomoyi onjengalo. Noko i-department mayikhangele indlela yokuqeqesha otishala. We know people apply for a job, they get a job. But one of the things efuneka siyijonge ngabantu abangenayo ezotishala kuba befuna umsebenzi. Endaweni basifumana abantu abangena ezotishala kuba beze ngenxa yokuba beyithanda le meko yoba ngutishala umuntu. Le nto sasithi kudala, it's a calling. Ingxaki into yokunqaba kwemisebenzi. Ngoba umuntu ungena nakweyiphi khona engafanelanga, akho muntu ufanele ubanje abe ngutishala enze imikhuba enje. Sibulele ke nakubantu abaye bancedisa uraise funds kwenzela umama athenge ibhayi ezale nkwenkwe azithenge zibe ninzi for the whole year. Nkosi ubancede, uzubancede Nkosi, uzumncede lo mntana akhule abe yinto aphumelele ebomini.
angazi aphinda afesana nemeko enje nabanye abajongena nale meko uThixo bakhuphe kwintlungu nengxaki ezinkulu abajongene nazo. Khona umfana ekuthiwa nguMandisi Chingana, Eastern Cape. He worked very hard, raised more than 40,000 rands, 40 rands pie and 40,000 rands through you bahlali bethi imali nathenga namncedisa umama lomntana uzawukwazi umthengela ipie sibe ninzi soze ziphele zo pie and many more things azinida lo mntana esikolweni. Buhlungu wena into eyenzekayo kubantwana bethu, kubantu bakuthi ngenxa yentlungu nokuhlupheka baphatha kakubi ngonqaba amaqungiqu onomoya amaqotha aqekile orhoxejeni. The department must act. We don't need teachers like this. We see the suspension and so forth and so on, but umuntu onjengalona, we need to learn an example as urhulumente azama indlela to find a way at least to enrich otitshala ngezakhono with the skills zokuphatha abantwana. Noko ayiyo le qina mhlali. Utishala waseThembalethu Primary School Sanalwam, you did not do right molweni bethu nana teacher. Sithandwa ubhodile miss Bhodile sithandwa sam, you didn't do right. You didn't do right, miss Toho. Like I don't know how you saw it fit, sithandwa sam, ukuba wenze ivideo yomntana ongatyiyo. I don't know how you thought about it, and I don't know how you didn't see that risk. Because sithandwa indlala isenzo chuku thina, because sisuka kuyo indlala. So into yendlala nento yokutya yovinjwa ukutya, it is something that irritates us as Africans because sisuka kude. Anybody owenzwa lanto uyenzileyo misi ngento yokutya usiphathe emanyeni sithandwa sam, it's just not right. Khangicinge kakuhle, ucingile but khangicinge kakuhle sithandwa. You didn't do right at all, because there is no justification that you can provide for you to shoot that video. In fact, there's no justification for you to allow that one child in class angabina kutya. You didn't have to buy for ababantwana because you wanted to prove a point for lomntana one. You didn't have to do that. That was just inhumane. That was just wrong. Stand some a justification. Going on to take a video and sending it, even if you send it to one person, it was wrong to shoot that video. It was wrong to allow others to eat whilst one child is not eating. It was so not right. Betunana, siyacikoza because we didn't do it, ne? And one would argue that we don't know her motive. Standwa, you can have the very good or the best motive ever, but you must always think about the risks and the unintended consequences. And also, in your motive or the good whatever that you have, you need to think of the right of a child. Like, it is a lesson to us, it showed me that we should not ignore the rights of children. We should not ignore the policies that govern the workplaces that we are at. Ayikho indlela yokuyibaleka lando was wrong on all levels. And isuswa into kokuba
we are so ignorant of the policies ezisemisebenzini because social media policy ikhonaphi. Akho organization, when social media became popular, most organizations, they had what they call social media awareness sessions. Apho uxelelwayo as an employee of an organization ukuba when you participate on social media, this is what you should do. This is what you should avoid because it will put your organization into disrepute. Chomi, we need to learn these things. Asinawuze sikwazi ukwenza excuse ethi no, I didn't know. Ignorance is not an excuse, Chomi. You can ask ChatGPT, you can ask Google, and you need to apply your mind and think into kokubana, if I put this out there, what would be the unintended consequence? What would be the risks of me putting this thing? Now the entire school is on the news just for a decision. It's on the news. The world knows about what happened in Thembalethu because one educator decided to do that. Niyazibona abantwana basekhaya izinto esizenzayo nento esizifaka kuzo just because thina sicinga bafana basingenza nje nanjani na. I always say this, Chomi, and I hope this will reach abantu who want to understand. I'm no expert. But one thing that I learned up at Bomin Bopangel is that the organization that I work for has got values, has got policies, and I need to familiarize myself with the policies and the laws and the rules if yala organization ngipangela kuyo. The country that I am in is South Africa, Standard Sam, has got its laws. There are things that you do not do as South Africa. You understand? So these are the things that we need to learn and understand because we will find ourselves in trouble just for being ignorant. And I take this as an educational video. It's not necessarily to bash Umisi, but is to say what Umisi has done wrong. There's nothing we can do about it, but let us learn from it. You have a responsibility to learn about the laws of the country. You have a responsibility to learn about the policies of your workplace. You have a responsibility to learn about the rights of others. Because as much as you have every right to do whatever that you want to do, as much as you have, but you must remember, some other people also have rights, and you shouldn't, in your enjoying your right, you shouldn't be fringing on somebody else's right. That's just South Africa. Masifundeni bantwana basekhaya, masifundeni, otherwise this is okwenzakala sikhabe imviko nje. Let us learn. If uphangela kwi-organization namhlanje, go and check your organization's social media policy. Go and check it. Go and check what is your viewpoint of your organization in terms of you using social media. Because it's your right to be on social media, but remember that anything and everything that you do, so you want to post into the same wako kule social media that you wena oqonda okay ndine right yokwenza lanto on social media, then so you want to post into the same wako because siyakuthanda upost, then we know about uphangela phi and you're not representing your workplace well. So Chomi, learn from these things. Yabona la video yala bhuti wase Transnet who decided into amakenzi fun ngomntana or differently abled. Now it went to his workplace. It was his free time, his spare time, la bhuti. He decided to make fun with internet, and spare time he was not at work. Guess what? It went to his workplace, and his workplace had to investigate. You know why? Because for the organization, reputation is very important. It is critical for you to understand the social media policies. Umem yena ubhudile wenze wrong udathi bazali ntoni sithando sam awenzanga right baby girl. Into endiyicelayo ukuthi let us learn.
ignorance is not an excuse. Funda ii-policies zasemsebenzini wakho, iyazi uba ithini i-organization oyisebenzelayo nge-social media. Because kaloku sithandwa sam, there's a reputation. Aba bantu ba-establisha ii-organizations. In fact, even us, ugovernment une-reputation to protect. Andiyazi nawuze niyifunde nini le nto, une-reputation to protect ugovernment. So if you are a government official, there are things that you don't do on social media. Awuzenzi because ayizizinto zirayithi ezenziwayo ngumntu ongumsebenzi karhulumente, and there's nothing you can do about it. Unless ke uzixelele into yobana uyaphuma kwakulo rhulumente, uyaphuma kwintoni, ungazuyilibala into eyathethwa ngupresident Thabo Mbeki kuSisinozizwe Madlala Routledge. Wathi upresident Thabo Mbeki, phuma kugovernment uyomhlasela ngaphandle. Ambomhlasela, you can't be in government umhlasele ngaphakathi. So it's a lesson, isithandwa zam. Learn. Learn, chomi yam. Ask ChatGPT, ask Google. Think about the unintended consequences before you do anything. Check the risks, isithandwa sam. Because usakwenzakala, and that's not what you want. Kukuneze kulapha eSouth Africa kwesinye isikolo. Then mamina. Kule class inoma grade 2 la class kanye grade 3. I'm not sure. Listen. What happened is that imisi yale class ifoto yabantwana apha eklasini yenza ivideo besitya. Abantwana batya iphayi. Iphayi yenye into ethengiswa etown, uyazi iphayi? Sure. Iphayi yenye into ethengiswa etown ke. Umntana eclass ebenephayi enedrink yakhe, ne? So apha eklasini ngabantwana umuntu uyazityela, ne? Ndifuna ubuza, ndifuna nimamele kahle njengoba bandizobuza umbuzo. Class yonke. Utya iphayi yakhe. Kukho uyi-1 ungatyiyo. Uyi-1 akatyi. Okay. Ngoku lo uyi-1 ungatyiyo, lo miss uyafota apha eklasini, ne? Asondele kuye lo uyi-1 ungatyiyo azigqume athi. Okokuqala masiqale sibuze siqondeni le nto. Inoba kutheni engatyi uyi-1, hands up. Ndinomthe. Uthi nobutheni noba kakhupha ngamali, ne? Andisile. No stress and okay, ndalo. Okay, Vian. Miss uzondo umntana. Mandela. Inobumakhe kamthengelanga, ne? Khaya. Inoba kaphethanga, ne? Okay. Xa ndiyijongile le video ingathi ezizinto mosukutya into efanayo pha, uyeva sebakuthiwa umntu utya isikhaftina sakhe. Inoba ezinto mhlawumbi bekubethwa imali. Masenzeni umzekelo ngokubethwa imali kule class, ne? Kukho lungarholanga mali. Okokuqala inoba umuntu akayirhola imali kuba kutheni, hands up. Akayirholanga imali, nanku umisihlangathela akayirholanga imali, inoba kutheni akayirholanga imali. Ndalo? Kuba kanayo, ne? Melo? Kuba mhlawumbi umama kanamali, ne? Ne? Khaya? Mama kakapeyanga, amnika akapeyanga, ne? Okay, fine. Aya? Okay, inoba kapeyi naye umntana, ne? Okay. Masenzeni umzekelo ngapha eklasini yethu. Nanku umntana omnye wethu akarholanga. Eke mhlawumbi wena lino awurholanga. Senza umzekelo, ne? Sinento esitya apha eklasini, sine-chips, iswiti, intoni, mhlawumbi sibethe imali. Okay, masenze umzekelo laa nto ye-birthday sawuyenza, ne? Mhlawumbi ulino akarholanga mali. Uyaqonda? Abe ulino khona apha eklasini. Fanele sithini xa sityayo? Ndalo? Mele siyashera. Enhle? Mele siyampha. Okay, omnye uthini?
nanku umntana apha eklasini uyatya siyatya thina yena akanayo akatyi famba sithini aye famba simphi slice ne andisiloba uzawuthini hayi njani so nithini ke ngoku laa nto yenziwe yilaa misi irayithi okanye irongo laa nto yenziwe yilaa misi irayithi okanye irongo irongo laa misi befamba yenze njani laa misi ndalo uba mhlawumbi masithi apha eklasini nyama siba yi-20 ube ngoku eziphayi siseziyi-19 ube kholu uyi-1 ungekangahole mali angenayo sithini zeze sithini basa umpendula yakhe ithini uyamsherela ubuzawuthini ivovu siyampha ne qhayiya siyamsikela yasintombi kalo mhlawumbi xa sezilapha sezithengiwe sezifikile ziyi-19 siba yi-20 thina senza njani aya siyamohlulela ne melo siyamsikela ne lino simane simsikela into encinci ne uthi sonke ne simbeke ecaleni simane simsikela into encinci idrinki simane idilingane neyethu ne idrinki simane senza kanjani simphokozela andithi idilingane neyethu ne andithi so laa misi laa nto yenzileyo uvise omnye umntana kabuhlungu siyevani irayithi laa nto yenziwe laa misi kanye irongo utsho ulilo mntu uthi njani irongo so ithetha ukuthini loo nto ithetha ukuthi xa singabantu fanele sithini sishereni siyevana thengathi ayola uvumi nje ye mntanam fanele uba sithini sishereni siyevanani laa misi le yamhlanje ndayibona ndiyithini ndiyidubule. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. So umisiwe emsebentini make lo bonakale shoot video ayiposted inkundleni yokuxhumana lo fundzisa abantwana abancane bonke badla amaphayi banatha amajuzi lo loyiwanakadli yena because umntalo wakhe akanayo imali yokuthi amthengele. I really don't understand ukuthi make bajust kwendakalani maka shoot video efake inkundleni yokuxhumana because abantu bawujabula ukuthi yes we are strict teacher bayothini bantu. I really don't understand. Bantu bakwade bagwaneleni wabo ngemva kokuthi bayibone le video and she is currently suspended and bantu bayasho ukuthi yaze yabayimbi inhlitiyo lo make yaze yangcola waze waba nenhlitiyo limbi because umntwana uzushoot umposte khombe mhlaba wonke ukuthi akanalutho labanye bayadla uzubheka phansi udane camera yakhe ebusweni bakhe udomthatha ivideo umbone umntwana uva amahloni. Guys, this is just so sad and labanye bantu they are even donating imali for lo mntwana. Do comment your thoughts down in the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.